Нужеца хал гьабе. Мисалалъе босани, Дагъистаналда бугеб ахӀвал-хӀал. Дагъистаналда ахирзаман буго. ГьечӀищха? Ахирзаман буго. Дагъистаналда жуба хъубай буго, гьечӀи? Буго. Дагъистаналда кинабго гьечӀониги цо-цо бакӀ кьерхун буго. Гьеб ситуациялда гьоркьоб магӀнавияб кьерхиха, внутренний, жаниса кьерхи. Гьеб ситуациялда тӀарикъат абидал цо-цо чиясде аллергия бала. Ле, аллергия баге. Буго тӀарикъаталъул цӀаралда жал гьарулел ругонани чияс гьаб, доб, гъоб, цӀарги лъун. БатӀалъи гьечӀо гьебха. ТӀарикъатилан лъечӀого шаригӀатилан лъуниги цого жо букӀинарищ? ГӀакъидайилан лъуниги цого жо букӀинарищ? Амма нужеца хал гьабе, нужеца хал гьабе. ТӀоцебесеб шазилия вирд гьабулев чи вугунани, 700 гьабулев. Гьев чияс 700 салат битӀизе кколари къуялъе. Радал 700, бакъанида 700. Гьеб чан кколеб? 1400 салат. Дагьаб жо бугеби? Плюс тӀаде рузман сордоялъ бугеб салатги. Нужеца хал гьабе гьанже. Гьеб анкьие чан ккезе хъине бугеб? 1400, 1400, 1400 чан бачӀулеб? 9800. Плюс тӀаде, плюс тӀадеха, гьелда тӀаде, плюс гьелда тӀаде рузман сордоялъ битӀулеб салатги. Гьеб ккола, цинги 9800 батани, цо нусгоха, 10 000 гӀадинасеб округлить гьабилин. 10 000 гӀадинасеб жо. 10 000 гӀадинасеб. Цоги жо рикӀкӀичӀоха. Цоги дал, цинги гъос, цинги цӀалулел рикӀкӀичӀого, зикруги, цоги-цоги жо рикӀкӀичӀого. Гьанже вачӀана авалаб Нахшубандияб тӀарикъаталъул авалалде. Шазилиялъул авалалдаги, къуялъул авалалда ахиралдаги цӀалулеб 100-100 салат гурищха, цо дагьаб гьирда гьабун. Шазилияб лъугьана. Нахшубандиялъул 500 салат. Неца цинги истигъфар гьабда малъичӀого цохӀо салаталъул бицулеб, аварагасде битӀулеб салат. Чан кколеб бугеб? Гьебги дагьаб жо гьечӀоха бугеб. Гьанже лъагӀалие нуца кьабе чан бачӀулеб бугеб? Дагьаб жо бугебилеб? Цоги-цоги жо малъичӀого. Гьанже вачӀун неца Къуръаналъул аят цӀаланани, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ГӀабдулбаситӀица гӀадин макъамги гьабуна, жив громкостала биччазеги биччана. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه абидал. ЦӀехан дуца чанха битӀулевин абунани, дохере кӀудиятизе хъинив цӀикӀкӀун битӀулев. Цинги махражалда Къуръан цӀализе лъалев авчиясдаса гьединги бейли, бевларелъидал. Гьелъ нилъ руго херал кӀудабаз къунарулел чи чангиял. Гьадинаб жан къаркъалаялъул бугеб борец вачӀизе бевла, авгила олимпийский чемпион. Машалла, авищха дуниялда бергьарав, ани вачӀа цо, мамахъ. ВачӀан чӀезаван. ЯчӀана гьанихун кӀуду, херай кӀуду, кӀуду, бице цо кӀуду, чан зухӀа балеб? Гурищха? КӀуду, бице цо кӀуду, чан витру балеб? КӀуду, бице цо кӀуду, чан тагьажуд балеб радакье яхъун? Кинаго рикӀкӀулев. КӀуду, кӀал чан ккулев кӀуду? Аллагь хадир вас, лъамуцӀи кӀалги ккулаха, цо итнин хамизги бурчӀизе биччаларух. Чемпион! Щив абулеб? Гьедуга къунчӀана. Я, къвана гури кӀудухъа къунчӀи. Гьелъни цо медал банин абун, чемпионги, жайзабаз гӀалимин абун, кӀиго мухъ лъазабун, нилъги цо бетӀер бурхун хьвадизе кколеб хӀал гьечӀолъул, бетӀер бурхун хьвадулего гӀакълу гьечӀолъиялъ. Цо кӀиабила нилъеца нилъерго ревизия гьабунгутӀиялъ.